оқып бересің бөлім. Әр таңды атырамын үмітпенен, бәрі жақсы болады деп үміттенем. Өмірдің ағымымен жүзіп келем, тақтырдың сынағы деп көніп келем. Бұл бізге берілген сынақ шығар, түңіліп қапа болсам сағым сынақ. Сол үшін күресемін, мойымаймын, жеңіп шығам бір Алланың қалауымен. Сұраймын бір Алладан денсаулықты, дұға қылшы аналар ақжаулықты. Бұл өмір аямайды, әлсіздерді сол үшін болу керек талпынысты. Жанымдағы аяулы анам менің, әлпештеп аялайтын банам менің. Әр қашан алға қарай жетелейтін, аман болшы, мұқты болшы анам менің. Күш алып шабыттанам бұл өмірден, арман еттім келуді осындай. Мен үшін қолым созған әрбір жанға бас иіп, алғыс айтам шын жүрек. Кім жазған өлеңді? Мама екеуміз жаздық. Бірге жаздық.